Niam yau, ua cas lig tag npaum no koj tseem mus qhov twg lawm es tav no koj mam li los tsev na? Wb twb lawb taj laj lig tshaj plaws wb mam los na, es koj twb tsis nyob hauv tsev thiab koj mus dab tsi lawm na? Kuv yuav mus qhov twg los nyob ntawm kuv los mas. Ua cas neb yuav tsum paub xwb na? Kuv tsis yog ib tug me nyuam yaus es kuv yuav tsum tau kev tso cai los ntawm neb. Neb twb tsis yog kuv niam kuv txiv, neb tsis tham paub paub, neb yuav mus qhov twg neb twb tsis qhia kuv thiab ne. Nyab Ntxoov Yias, tus no ces txawm yog kuv tus huam nab tiag, nws lub npe hu ua Nplua Nuj no. Huam nab, tus no yog kuv tus nyab uas kuv hais rau koj hais tias nws yuav nrog wb nqis peev txog kev lag luam no tiag. Nyob zoo os huam nab Nplua Nuj, kuv yog niam Ntxoov Yias os, kuv lub npe hluas nkauj hu ua Ntsuab no, zoo siab tau paub koj. Zoo siab tau paub koj thiab tus muam, cia kuv hu koj lub npe hluas nkauj xwb puas tau? Tau kawg los mas huam nab. Kuv qhov lag luam no mas kuv qhia rau koj, koj nqis peev ntau npaum cas ces koj tau ntau npaum ntawd xwb os. Koj muab nyiaj rau kuv xwb ces kuv mam coj koj cov nyiaj no mus ua lag luam rau koj xwb. Tus nqi paj koj yuav tau rov qab los ces txhua txhua lub hli yog 7 percent ntiam hos. Koj txoj hauj lwm ces tsuas pw tos nyiaj hli lawm xwb hos. Ua, es qhov lag luam no nim ua yooj yim npaum li ko diam ntag, ces txhais tau hais tias kuv yeej tsis tau ua ib yam dab tsi kiag li. Hais tsis los mas nyab Ntxoov Yias, yooj yim npaum li no kuv thiaj li kom koj ua tiag. Yog li ces hnub no kuv nqis peev tsib choj ua ntej os, es yog thawj lub hli no kuv tau nyiaj lawm tiag, pom nyiaj lawm tiag no ces kuv mam li nqis peev 10 15 choj tej ntxiv nawb. Hauv yus, nyab, yog li cas los koj twb yuav ua, ntxov lig los koj twb yuav nqis peev, ua cas koj tsis ua kiag hnub no kom 20 choj kiag es lub hli tom ntej no ces kom koj tau ntau tshaj plaws mas, es koj tseem yuav sim tsib choj ua ntej. Tsib choj ces yeej tau tiag, tab sis tau tsawg zog lawm lauj. Tsis ua cas, koj nyuam qhuav nqa tshiab xwb ces kuv yeej nkag siab tias koj tseem muaj qhov ntshai ntshai os. Lub ntuj, ua koj tsaug os. Koj paub hais tias ib tug tib neeg zoo li kuv nyiam nyob xwb, koj nim tso tej me kev lag kev luam zoo zoo li no los rau kuv. Nag hmo kuv nqis peev tsib choj lawm ces lub hli tom ntej no kuv yuav tau ntau heev los lawm lauj. Ua tsaug os, uas kuv nim muaj muaj hmoo es kuv nyob xwb los kuv txoj hmoo nim coj kuv mus muaj nyiaj nplua nuj lawm. Niam loj thiab niam ob, ua cas neb lawb taj laj es neb tsis txhom ob peb tug qaib los rau peb tua ua hmo noj na? Neb tej qaib uas neb muag tsis tag na, tseem yuav cia nyob rau pem ncim qhauv ua dab tsi os? Wb twb hais tsis nqa tau ob tug los tso sab nraum zoov lawm los mas niam peb, kav tsij rau dej rau es mus ntes qaib los tua peb noj hmo. Niam ob, neb mam ua es neb ua tau no kuv mam nrog neb noj xwb os. Yog li na, vim kuv tsis tau tua qaib dua, kuv tsis paub tua qaib, tsis paub dob qaib tseev qaib li, yog kuv ua ntshe tsw quav qaib xwb, qaib tsis huv ntshe noj tsis qab li os. Niam peb os, niam peb, xav no tab sis ho tub nkeeg ua, koj ces kuv yeej paub koj lub tswv yim lawm na. Koj ntshai hais tias tsam koj tau ua no es koj nim ua txuj ua tus tsis paub tua qaib dob qaib xwb los mas. Nkees npaum ko tseem txawj nqhis nqaij qaib ua dab tsi thiab, koj twb tsis tau yuav na, wb nqa los pub koj noj xwb na, tseem nkees ua thiab ces kav liam xwb lauj. kuv yuav zoo siab ua luaj pw tsis tuaj dab ntub li lawm lauj. Ntxoov Yias, koj los txog ces kuv yeej yuav tsum muaj nyiaj tshaj ob niag ntawd. Koj yeej tseem yuav ntseeg kuv tshaj, koj tseem yuav muaj nyiaj kub ntau rau kuv tshaj plaws xwb los mas. Zaum no kuv muaj zoo lag zoo luam lawm, kuv yuav tsum yeej neb xwb xwb li. Neb ua lag luam muag qaib muag npua li ko xwb, tsis yeej kuv tus ua me me tau ntau ntau no li os. Niam loj, tag kis wb so wb txhob mus muag khoom os. Wb nim khwv khwv tau ob peb hlis no es wb tseg tau me ntsis nyiaj lawm, wb mus txiav ob peb ce khaub ncaws tshiab hnav os yom. Mus ces mus xwb tiag niam os, kuv los yeej xav tau ob peb ce khaub ncaws tshiab los tawm rooj ho tau hnav thiab tiag. Zaum no mus nyob taj laj lawm tsis zoo li thaum wb niaj hnub nyob hauv tsev thiab mus ua teb lawm xwb os. Mus taj laj ces yog hnav qub qub los ntshe ho txaj txaj muag thiab ces mus los wb mus txiav los mas. Niam loj, cas tas no es koj mam li sawv ntxov ua zoo nkauj na? Yog thaum ub koj lam ntxov ua zoo nkauj li koj ces ntshe Ntxoov Yias twb tsis mus yuav niam yau los mas. Niam Peb, ua cas koj tsis txawj hais lus li, koj tseem hais li ko rau niam loj thiab na? Yog niam loj ua zoo nkauj thaum ntxov ces ntshe wb ob tug no twb tsis tau Ntxoov Yias los mas. Ces ntshe zaum no wb tseem ua nkauj laug nyob. Txhob hais li koj rau niam loj me. Zaum no mam ua hluas nkauj los yeej tsis lig los mas niam loj, zaum no koj mam los ua hluas nkauj ua zoo nkauj tau kawg. Koj thiaj li yuav tau ua nkauj laug xwb os niam os. Kuv li txawm Ntxoov Yias tsis yuav kuv los kuv yeej muaj hluas nraug coob coob cov neeg muaj nyiaj nplua nuj uas lawv xav xav yuav kuv os. Kuv tsis zoo li koj, dub dub tawv tsis zoo nkauj li koj ces tau Ntxoov Yias xwb ces twb yog hmoov kawg mas. Yog koj nyob ces zaum no koj tseem ua nkauj laug thiab. Niam Peb, hnub ib wb mus tom taj laj lawm, wb mus yuav khaub ncaws rau wb hnav lawm os, tab sis wb coj los wb paub hais tias koj yeej tsis mus es wb muab ob peb kis nyiaj no rau koj, seb koj xav tau cev zoo li cas los koj mam li mus nrhiav ib ce ob ce rau koj hnav os nawb. Ua cas ntu no es neb tau lag tau luam lawm mas neb nim yuav rais ua tus neeg siab zoo ua luaj li lawm na? Neb tej nyiaj ko xwb kuv tsis ntshaw os. Hnub twg kuv qhov lag luam tshwm sim muaj tseeb neb mam li paub mas. Hnub ntawd neb yuav pom kuv ua vaj ua tsev ntsa iab tsav tsheb loj nrov rig ntawm neb ob lub qhov muag xwb tiag. Niam Peb, cas wb nim txawj xav es wb nim hlub hlub koj wb thiaj li muab pub koj los hais lus saib tsis taus wb li koj thiab, tsis tas au wb qhov nyiaj los tau los mas. Wb qhov nyiaj no muaj muaj nqis ho wb khwv khwv thiaj tau lauj. Ho koj mas koj niaj hnub khav theeb txog koj qhov kev lag kev luam, ua cas hais tsis tau ib qho tseeb rau wb li mas? Koj xav hais tias kev khwv nyiaj khwv txiaj no es yuav nyob pw li koj xwb es yuav tau nyiaj los no? Niaj hnub niaj hnub qhuas, niaj hnub niaj hnub khav koj tus kheej, twb tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb rau wb pom li ne. Wb khwv npaum no wb nyuam qhuav tau li no xwb na, es pw li koj xwb es yuav tau qhov twg los na? Mam li saib mus nawb, seb peb leej twg yuav muaj nyiaj dua os. Niam loj, ua cas ob peb hnub no es niag Peb ntawd nws pheej coj muaj ntsis txawv ne? Nws pheej ploj ntsuj ntshis rau qhov ub qhov no xwb es yog nws mus dab tsi ne yom? Thiab nws mas nim muaj muaj plhus khav khav theeb txog nws qhov lag luam li, ntshe nws mus nrog neeg ua lag ua luam nws tsis qhia wb paub pob. Kuv los yeej xav li koj xav thiab tiag niam os, ntshe nws mus ua lag ua luam dab tsi nws tsis qhia wb paub xwb os. Duab Ntxoo, kuv lam tuaj nug koj seb qhov lag luam mus li cas lawm xwb os. Ua cas ntuj teb ntsiag moo to tsis hnov xov li es? Yog koj tus huam nab ntawd nws coj kuv cov nyiaj mus nqis peev li cas lawm es ntxim kuv puas yuav tau rov qab na? Twb yuav txog hli lawm kuv yeej tsis hnov ib qho xov li es kuv kuj nyuaj siab kawg thiab os. Nyab Ntxoov Yias Peb, twb tsis tau ntau hli cas koj txawm tsis txhawj lawm na? Neeg nqis peev ua lag ua luam luag nqis peev tag lawm tsheej tsheb nyiaj luag twb tsis txhawj na. Es koj tsib nyuag choj nyiaj xwb es koj txhob poob siab thiab mas. Ua siab loj na, nrog kuv tus no lawm ces txhob txhawj li os. Lub hli no tag nrho vas thib 31 xwb ces vas thib 1 kiag ces kuv tus huam nab xa koj cov paj tuaj rau koj lawm os. Ces kuv mam li qhia rau koj paub es vas thib 1 ntawd no ces koj tuaj tom no es tuaj nqa koj li paj na. Niam loj, kuv xav mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd os. Kuv los tas li no ntuj, kuv nim qhuav mus saib nkawd ib zaug xyoo uas koj nrog kuv mus ntawd xwb. Tas no lawm kuv nco nco lawv thiab. Kuv xav hais tias zaum no yus txawj khwv nyiaj me ntsis lawm ces mus saib kuv niam nkawd ob peb hnub es ho coj nkawd mus ncig tab laj seb nkawd xav tau dab tsi, kuv ho xav yuav qee yam rau nkawd thiab os. Niam os, mus ces mus xwb los mas. Koj niam koj txiv nyob deb deb es wb twb cev tsis tau dab tsi rau nkawd li os. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ze no, txiv hmab txiv ntoo los wb cev tau lus puav rau lawv noj, qaib tej los wb cev tau tug puav rau lawv tua noj thiab os. Tab sis koj niam koj txiv nyob deb deb, yog tsis sawv kev tseem mus ces ntshe yuav tsis txog li os. Tab sis yog wb mus es leej twg yuav zov wb ob lub tab laj no mas? Niam loj, tsis txhawj os. Hais txog cov npua no ces mam li thov niam peb pab mus saib, niam peb niaj hnub nyob pw caws vos xwb. Ho hais txog ntawm cov txiv no ces wb txhob mus txais los ntxiv lawm, wb muag tag li no ces kav liam es tos wb rov qab los tso wb mam li mus txais dua xwb os niam loj.